Ba bhálum san is tuairisc scríobh an Samhradh. Cad is tuairisc an? Well, séir is tuairisc an nó pís a scríofa I talán le fírinne nó fíricí, bíon teidil a tastal, agus bíon siad san amsir láithreach. Ceart go leor? Fan go bhfeicimid, tá pictiúr an seo, agus a gasúr is sprí ar a trá. An Samhradh atá an. Ba bhálum sa beidir a sin úsáid mar bhonós go mo thuairisc. Stifuí sin tá riint focail. Bhfuil muid ré. Bealtaine, meitheamh, úil, sin iad míana an todhraí. Téamid, taimid. Bíon, cahamid. Nis, úsáid am dtí sin sa tuairisc. Cadúch me, teidil a tastal. An Samhradh. Sin an teidil a tamsa. An Samhradh. Ceann letir. An Samhradh. Tuaimid ceann letir go sin freisin. Bra mór. Nis. Míana an todhraí. Mes tú scríobh me sin. Is iad bealtaine, meitheamh agus úil míana an todhraí. Is. Is iad. Bealtaine. Tá me an brean ar mo lista, mar bhfuil me cínsa faoin letrú, bealtaine. Bealtaine, camóig, meitheamh, ceann letir ag mo chud míana ar fad, meitheamh, meitheamh, agus úil, agus úil, se cailm ar íste, ceann letir, úil, míana an todhraí. Míana an todhraí. Nis. Lán stad. Bíon se te. Níor me sin? Bíon se te. Mar bíon se te sa Samhradh. nó bíon an aimsir te. Bíon an aimsir te. Lán stad. Téamid ar a trá. Ceann letir ar íst. Go minic téamid ar a trá. An trá. Nis, cahamid uachtar gréine. Cahamid agus lármud fi sin ar maidin. Tá sé tábhachtach mu téine choisiint, nach bhfuil? Cahamid uachtar gréine. Gréine. Tá neart eolais scríobhtain sin mo Tuairisc faoin Samhradh.